Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Республикӕйы ралӕууыд тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕг. Зӕхкусджытӕ сӕ куысты кӕд сӕмбӕлынц хицӕн проблемӕтыл, уӕддӕр сӕйрагдӕр проблемӕтӕй сӕ иу у сӕрмагонд техникӕйы цухдзинад. Ацы проблемӕ актуалон у Ленингоры районы зӕхкусджытӕн дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ. Цъинагар ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты зӕхкусджытӕ дӕр ӕрӕджы рывнӕлдтой тыллӕг ӕфснайынмӕ. Бафснайын хъӕуы 1000 гектарӕй фылдӕр быдыртӕ, кӕцыты байтыдтой хор. Ныры онг уал арендатортӕн бантыст 500 гектары бӕрц ӕркӕрдын. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы нымӕц у тынг чысыл. Тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ хъуамӕ фӕуыдаиккой ныры онг дӕр, фӕлӕ ныхдуртыл кӕй ӕмбӕлынц, уый фӕстиуӕгӕн куыстытӕ ныкъкъуылымпы сты. Вай агросервис хуыздӕр у цӕуой, феной бынӕттоны цуавӕртӕ сты адӕмы. Нӕ газель лӕвы. Кӕцы частный газель, мӕ ухуызӕн газель. Мӕнӕу мӕ хор ничи дӕр ласы къухӕй ӕвдӕлон кӕнынц, фӕлӕ сын ӕндӕр гӕнон нӕй. Дудайты Гиви нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ быдыртӕ кӕрдынц цыппар комбайны. Дыууӕ дзы сты ногтӕ, кӕцытӕй сӕ фарон сифтонг кодта хъӕууон хӕдзарады министрад. Уыдонӕй хъастгӕнӕн нӕй, зӕгъы Дудайты Гиви. Фӕлӕ ма паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервисӕн Ленингоры районы администрацийы балансыл цы дыууӕ зӕронд комбайны ис, уыдон кусгӕ-кусын фехӕлынц ӕмӕ сӕ аразыныл ацӕуы дзӕвгар рӕстӕг. Уый фӕстиуӕгӕн тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ конд цӕуынц къуыхцытимӕ. Хорӕн ис цыдӕр сроктӕ, уыцы рӕстӕджы фснайд куы нӕ цӕуа, уӕд сӕфы. Дзы лӕууы цыппар комбай. Дыууӕ нӕуджытӕ, дыууӕ зӕрӕдтӕ, фӕлӕ байдай абревӕг дулетмӕ. Исичи 200 гектара, ен зӕронд комбай хӕлынц, уыдон рӕстӕгыл ист куы нӕ рцой, уӕд хӕлынц бӕ. Нын гыццыл ма нӕм куы фӕкӕсиккой рӕстӕгыл, мӕнӕ почти август байдайдзӕни, мӕ ацафон уборка хъуафӕуд уайд, фӕлӕ Гуссойты Андрей зӕххы куыст кӕны 15 азӕй фылдӕр, байтауы хор, фӕлӕ тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕджы алаз дӕр сӕмбӕлы зындзинӕдтыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хорз уаид Ирагропромсервисы къухдариуӕгад йӕ хъус куы рдарид балансыл уӕвӕг техникӕмӕ. Уӕлдайдӕр та хорласӕн машинӕ цы уавӕр ис, уымӕ. Уый нӕ кусы цыппар азы, ӕмӕ цалцӕггонд куы рцӕуид, уӕд бирӕ бӕрцӕй фенцондӕр уаид ӕркӕнгӕ тыллӕг ӕфтауцдонмӕ баласын ӕмӕ йӕ бафснайыны куыст. Ныр та быдырӕй тыллӕг ӕрбаласыны тыххӕй баххуырсынц машинӕ, кӕцы дзуапп нӕ дӕтты хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ ӕххӕст кӕныны домӕнтӕн. Хистӕртӕ систы, уыдонӕй хотя бы мӕнӕ буркъай рӕстӕги куы уӕд-иу нӕм куы ӕрбауаиккой, махӕн бынаты куы уыниккой проблемӕтӕ хуыздӕр уаид. Машинӕ сын агросервисӕн ис мӕ сын у хӕлд, цыппар азӕй фылдӕр. Мӕ цӕмӕ хӕлд у, бӕрӕг нӕу абон дӕр. Комбайн та мӕнӕ уӕхӕдӕг иу дзы у нӕуӕг, иннӕ зӕронд. Зӕронд куыддӕртӕ кусы, уӕддӕр ӕй кусын кӕнӕм рауи агросервисӕй ку, фӕлӕ кусы уӕддӕр куыддӕрты. Нӕ комбайнӕн ни кусы уый дӕр, нӕ хорз у, фӕлӕ нӕ тых кӕнынц, куыд цӕуын, афтӕмӕй. Зӕхкусджыты сӕйраг домӕн у, цӕмӕй ацы хъуыддаг кӕмӕй аразгӕ, уыдон ӕркӕсой, цы техникӕ сӕм ис, уыдонмӕ, ӕркӕной сӕм бӕлон уавӕрмӕ ӕмӕ тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕджы мауал фӕстиат кӕной. Ныфс сӕ ис, цы проблемӕтӕ раразмӕ кодтой, уыдонмӕ ӕмбӕлон инстанциты рдыгӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ фидӕн азы ахӕм ныхдуртыл кӕй нал сӕмбӕлдзысты, уымӕй. Кокойты Анжела, Хъуццыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейаг журналист Кирилл Вишинский кусӕгон балцы ис нӕ республикӕйы. Уый бынӕттон журналисттӕн ауагъта тренингтӕ. Нӕ уацхӕссӕгӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы та ӕрдзырдта ныры дуджы журналисты архайды ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ йӕ балцы фӕдыл. Медиакъорд «Россия сегодня» ӕххӕстгӕнӕг директор Кирилл Вышинский нӕ телеканалӕн йе эксклюзивон интервью радзырдта ныры рӕстӕджы медиа цы уавӕр ис ӕмӕ хӕстон конфликты уавӕрты куысты фӕдыл. Йӕ хъуыдытӕ загъта Хуссар Ирыстоны журналистикӕйы фӕдыл дӕр. Уый ацы фадыджы кусы дыууын фондз азы. Я уже фактически два столетия работаю в журналистике. И это было время, когда после советского периода, в течение которого было очень мало газет, был один телевизионный канал, и уж тем более не было там каких-то разговорных радиостанций, вдруг просто вот с огромной скоростью стали появляться новые СМИ, новые газеты, радиостанции, кроме там областного телевидения в моем родном городе Днепропетровске, где я начинал, появилось городское телевидение, появился частный телевизионный канал. И понадобились кадры. Я в то время работал в школе, но, закончив филфак, я практиковался в журналистике еще в студенческой газете. И меня пригласили знакомые, я начал писать, а потом я просто понял, что я не смогу совмещать работу в школе, работу в журналистике. Так я ушел в журналистику и работал практически, ну, во всех жанрах и во всех видах СМИ. Кирилл Вышинский уыд канал Россия-йы сӕрмагонд уацхӕссӕг. Уый фӕстӕ та уыд информацион агентад РИА Новости-йы украинаг минӕварады сӕргълӕууӕг. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нырыккон журналистикӕ размӕ цӕуы. Мыхуырон ӕмӕ аудиодзыллон информацион фӕрӕзтӕ исынц ног хуыз. Ну, эта журналистика этого столетия, она, конечно, во-первых, отличается тем, что появились те СМИ, про которые раньше невозможно было себе представить. И по большому счету, так я, конечно, утрирую, но сегодня при желании журналистом вроде как может стать каждый. Зарегистрировал свой телеграм-канал или YouTube-канал, что-то сидишь и рассказываешь. Ну, понятное дело, что это не журналистика, потому что все-таки журналистика – это профессия, профессия, у которой есть, в которой есть жесткие юридические правила работы, есть ответственность и есть внутрикорпоративные стандарты и правила. Поэтому, наверное, журналистика сегодня отличается тем, что она такая, вот как бы, как сейчас любят говорить, мультимедийная, то есть она связана с разными СМИ, можно писать в газету, в интернет, делать, снимать видеосюжеты, это может делать один человек. В прошлом веке это было невозможно. Было жесткое разграничение между телевизионными журналистами, между журналистами печатными. И, конечно, тогда журналистов было намного меньше. Стать журналистом тогда было гораздо труднее. И принципы редакционной политики тогда, в 20 веке, но я, правда, говорю только о советском периоде, потому что потом, конечно, все резко изменилось, принципы редакционной политики очень часто носили ярко политизированный Вышинскийы хъуыдымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы карзӕй лӕууы дзыллон информацион фӕрӕзты рдӕм ӕууӕнчы фӕдыл фарст. Ацы хъуыддаг фыццаг рады дӕр баст у алыхуызон фейктӕ кӕй фӕзындысты, уыимӕ. Арӕх дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ныммыхуыр кӕнынц ӕцӕг чи нӕ у, ахӕм мӕнг информаци. Ну, тогда было просто не так много СМИ, поэтому, естественно, у них был выше уровень доверия. Сейчас этот уровень доверия размывается. Это с одной стороны. С другой стороны, конечно, он падает ровно потому, о чем я говорил. Потому что в СМИ стали возможными фейки, ложь, непроверенная информация, неподтвержденная, которую потом, может быть, и опровергнут, но так вот, мелким шрифтом, где-то там в конце страницы электронной. Поэтому, конечно, люди понимают, что уже с тем доверием, во-первых, нет того качества информации, которое было раньше, и, естественно, когда снижается качество информации, то падает и доверие. Ну, это как бы такой процесс вполне себе закономерный, естественный, хотя для меня, конечно, очень печальный. Кирилл райгуырд ӕмӕ схъомыл Украинӕйы, фӕлӕ нымайы, зӕгъгӕ, украинӕгтӕм ӕмбӕлон хицауад нӕй, кӕд ӕй сӕхӕдӕг равзӕрстой, уӕддӕр. Для Украины это огромная трагедия. Причем это уже, повторюсь, если предположим, в 2004 году, во время первого Майдана, это еще была драма, то начиная с 2014 года это все превратилось в трагедию, у которой есть конкретная цена, это десятки тысяч погибших. И я это, конечно, воспринимаю как, ну, огромную трагедию страны, в которой я родился, вырос и проработал практически всю свою сознательную жизнь. Иу азӕй фылдӕр Вышинский уыд ахст Украинӕйы, ӕрцахстой йӕ Донбассы республикӕты сӕрыл кӕй хӕцыд, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ фӕаххосджын кодтой райгуырӕн бӕстӕйыл гадзрахатӕй рацӕуыны хъуыддаджы. На протяжении года и 5 месяцев я сидел в двух следственных изоляторах, сначала в городе Херсоне. Понятное дело, что это было политическое решение, и оно стало возможно после того, как ушел президент Порошенко. И была тогда надежда, что вот то, что я и достаточно большое число тех людей, которых я знал, которые сидели вместе со мной, сидели по политическим статьям, что У них появится и появилась возможность оказаться на свободе. И действительно много народу, так сказать, вышло. Хотя против них уголовные дела не были закрыты. Точно так же, как не было закрыто и мое уголовное дело. Но в любом случае изменение меры пресечения – это уже был такой определенный шаг, который показывал, что что-то, так сказать, меняется, и появилась надежда, что в том числе это скажется и на российско-украинских отношениях. Но, увы, это была такая, какой-то очень недолгий период, я даже бы его оттепелью не назвал, просто очень такой недолгий период, когда вроде бы возможен был какой-то политический диалог. Затем все очень быстро закончилось, и, увы, сейчас я просто знаю, что число тех людей, которые оказались на Украине вот сейчас, после февраля, совершенно надуманным предлогами в тюрьмах, оно уже превышает там больше 1500. И это только официальные данные, которые приводит мониторинговая миссия по правам человека Организации Объединенных Наций. Вышинскийы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕппӕт дунейы журналистты дӕр бахъӕудзӕн профессионалон дзыллон информацион фӕрӕзтӕм ӕууӕнкдзинад раздахыны фӕдыл тох кӕнын. Фыццаг рады дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фактты фӕдыл дзурынӕй йӕ интерпретацимӕ рахизын. Экспертты комментаритӕ ӕрхӕссын фаг нӕу. Аудиторийӕн цауты фӕдыл оригиналонӕй ӕрдзурын автор хӕсджын у йӕхӕдӕг. Раздахын хъӕуы аудиторийы уӕнг. Искӕй хъуыдыты дзурыны бӕсты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕхсӕнадон хъуыдыйы лидер суӕвын. Кажется, что в какой-то момент мы все немножко утратили чувство ответственности. Не в том смысле, что мы там стали хуже проверять факты или там, не так ответственно работать над текстами, подбирать правильные и важные слова. Нет, нам в какой-то момент показалось, что появление огромного количества таких альтернативных источников информации снимает с журналистов долю ответственности. Но это же не мы сообщили, да, это там какой-то телеграм-канал. Ну вот эти люди, да, делают там новостную повестку, ну а мы там стараемся как можем. А я твердо уверен, что у журналиста на постсоветском пространстве есть очень важная миссия. И эта миссия связана с тем, что мы, по сути, являемся пропагандистами основных на сегодняшний день ценностей, особенно в условиях такой, да, давайте, что там греха таить, жесткой борьбы разных цивилизационных подходов к понятию ценности. И если журналисты не будут ответственно относиться вот к этой своей миссии поддержания, продвижения, пропаганды, ну хорошо, давайте я употреблю это слово, вот тех ценностей, которым они привержены, ну, через какое-то время это будет очень серьезно размыто, а дальше просто они будут потеряны. Гобозты Агуындӕ, Коцты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны хӕхты ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты рӕсугъддзинад уынын. 50 азы размӕ Саулохты Тамарайы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд студентон клуб «Аполлон». Ӕвӕццӕгӕн, Хуссар Ирыстоны ахӕм къуым нӕ разындзӕн, клубы уӕнгтӕ кӕй нӕ бабӕрӕг кодтой. Кӕд ныры рӕстӕджы Саулохты Тамара не хсӕн нал ис, уӕддӕр клуб «Аполлон» дарддӕр дӕр архайы, ӕмӕ клубы юбилей нысан ӕрцӕудзӕн уӕрӕхӕй. Студентон клуб «Аполлон»-ыл ацал сӕххӕст 50 азы. Арӕзт ӕрцыд 1982 азы фыццӕгӕм марты Паддзахадон пединституты фӕлгӕтты историко-филологон кафедрӕйы къухдариуӕгадӕй доцент Саулохты Тамарайы инициативӕмӕ гӕсгӕ. Клубы уӕвынады ӕрдӕгӕнусмӕ сфидар сты рӕсугъд традицитӕ, кӕцытӕ фыццаджыдӕр биноныг кодта Саулохты Тамара. Хъыгагӕн, ивгъуыд аз уый ахицӕн йӕ цардӕй. Нӕ йын бантыст йӕ уарзон клубы фыццаг стыр юбилей банысан кӕнын. «Аполлоны» ветерантӕ ӕмӕ ӕвзонг фӕсивӕд фӕнд кӕнынц клубы юбилей уӕрӕхӕй банысан кӕнын. Сентябры Паддзахадон университеты уагъд ӕрцӕудзӕн стыр юбилейон мадзал. Большое мероприятие – это сбор аполлоновцев и вечер, посвященный 50-летию легендарного клуба. Главное, что это год памяти Тамары Николаевны, потому что студенты тянулись к ней. И по сей день клуб живет, мне кажется, в первую очередь благодаря ее авторитету и традициям, да, которые при ней были заложены. Юбилейон азы клубы уӕнгтӕн ӕмӕ чи аргъ кӕны, уыдонӕн стыр лӕвар суыдзӕн чиныг рауадзын «Аполлоны сырӕзт ӕмӕ историйы фӕдыл». Чиныг уагъд ӕрцӕудзӕн Паддзахадон университеты типографийы. Мы работаем над книгой. У нас есть очень хороший специалист Бестаута Залина по вопросам издательства. Мы все ей помогаем в сборе материала. Мы достали все архивные материалы. Фотографии 72 года, материалы, телеграммы, письма, анкеты за 50 лет членов Аполлона, президентов клуба. Вот. Сделали отбор, отредактировали, и вот сейчас идет работа над изданием уже книги. Студентон клубы сӕйраг традици у нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр ӕмӕ бӕрзонддӕр бынӕттӕм походтӕ аразын. Юбилейон азы дӕр фӕсивӕд иу ахӕм балц сарӕзта Джермугъы коммӕ. Ӕввахс рӕстӕджы ма фӕнд кӕнынц иу ахӕм фембӕлд саразын. На сентябрь также запланирован такой большой сбор аполлоновцев и ветеранов, и сегодняшних, всех, кто может. И видно, мы выедем за город, ну, небольшой поход на 2 дня. Будут соревнования, состязания, воспоминания, вечер бардовской песни, аполлоновской песни. Вот это все тоже намечается провести в сентябре. Аполлоны ветерантӕ ӕмӕ студенттӕ фӕнд кӕнынц Саулохты Тамарайы ном раттын нӕ республикӕйы бӕрзӕндтӕй сӕ иуӕн. Но на лето запланировано восхождение на одну из высочайших вершин Южной Осетии. Сама Тамара Николаевна на каждую из этих вершин поднималась по нескольку раз. Она любила наши горы, почитала их, они священные, и относилась с уважением. И вот одно из восхождений будет посвящено ее памяти. Ӕрдӕгӕнусмӕ клуб ссис студенттӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕхсӕнады минӕвӕрттӕн уарзон. Йе сконды ис сӕдӕгай уӕнгтӕ, кӕцытӕ архайынц райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад биноныг кӕныныл. Стыр хайбавӕрд хӕссынц студентты культурон ӕмӕ монон хъомыладмӕ. Челкъоты Регина, Тедеты Роза, Чехойты Ардина, информацион рауагъд абон. Паддзахадон телеуынынады авторон алӕвӕрдты амонӕг Санахъоты Марина кӕд канд журналисты куыст нӕ кӕны, фӕлӕ ма у курдиатджын поэтессӕ дӕр. Марина ӕрӕджы хайад райста Кӕсӕг-Балхъары уагъдцӕуӕг ӕрвылазон ӕппӕтуӕрӕсеон аивӕдты фестивалы дӕр. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ репортажы. Кӕсӕг-Балхъары уагъд ӕрцыд ӕрвылазон ӕппӕтуӕрӕсеон аивӕдты фестиваль «Золотая струна». Фестивалы алы аз дӕр хайад райсынц аивадуарзджытӕ, музыкӕуарзджытӕ ӕмӕ профессионалтӕ, бардтӕ, зарӕггӕнджытӕ, кафты ансамблтӕ, ӕмдзӕвгӕты автортӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мадзалы хайад райста не мбӕстаг ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын поэтессӕ Санахъоты Маринӕ дӕр. Ацӕугӕ аз уымӕн мыхуыры рацыд йе мдзӕвгӕты фыццаг ӕмбырдгонд «Мелодия слова», кӕцыйӕн презентаци уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны. Чиныг фӕцыд поэзиуарзджыты зӕрдӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕй бирӕтыл ныридӕгӕн дӕр фыст ӕрцыд зарджытӕ. Санахъоты Марина ссис номинаци «Волшебное слово» фыццаг къӕпхӕны дипломант ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд грамотӕйӕ экспертон къорды активон архайды тыххӕй. Выпала возможность первый раз вот с этой книгой и с песнями представить ее на суд очень взыскательных жюри. Вынесли два стихотворения. «Алания», на мой взгляд, очень патриотическое стихотворение. И второе про маму. И песню мы тоже показали, клип на песню «Мамины глаза». И, конечно же, все это нашло свой отклик. Вот в двух номинациях. Поэтессӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фестивалы уымӕ фӕзынд муза ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзӕн йӕ фыст ӕмдзӕвгӕты ног ӕмбырдгондӕй. Мадзал организацигонд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл, банысан кодта Маринӕ. Цалдӕр боны хицӕн сфӕлдыстадон фӕдыздӕхӕнты минӕвӕрттӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад, кӕцыйӕн аргъгӕнӕг уыдысты жюрийы уӕнгтӕ. День это уделялся конкретному направлению. Первый день, допустим, поэзии, авторам, чтецам, второй день музыкальным коллективам, третий день прикладному искусству, танцевальным коллективам были из Северной Осетии хореографические коллективы. То есть несколько направлений было, и между этими, скажем так, показами, конкурсами были мастер-классы, что меня очень вдвойне приятно удивило, потому что очень много я получила для себя. Огромное спасибо всем организаторам этого прекрасного праздника. И 3 дня, проведенных в Приэльбрусье, очень сильно вот придали силы, даже появились новые стихотворения. Я думаю, что они уже войдут в новый сборник. Но в любом случае расширять свои горизонты в творческом плане только приносит хороший результат. Фестиваль хъӕзныг уыд алыхуызон ирд ӕмӕ цымыдисон цаутӕй, аив музыкӕйӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕй дӕр разӕнгард кодта ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд туристон центры уникалон ӕрдз, банысан кодта Санахъоты Маринӕ. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Цхинвалы уагъд ӕрцыд зындгонд шахматист Гобозты Валерийы рухс номарӕн турнир шахматтӕй. Ацы турнир ссис традицион ӕмӕ азӕй-азмӕ йӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Турнир куыд уагъд цыд ӕмӕ йӕ уӕлахиздзаутӕ чи систы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Зындгонд шахматист Гобозты Валерийы рухс ном арӕн турнир республикӕйы уагъд цӕуы ӕхсӕзӕм хатт. Бацӕттӕ кӕнынц Хуссар Ирыстоны шахмӕтты федерацийы фӕсивӕды хъуыддӕгтӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ӕмӕ паддзахадон университеты къухдариуӕгад. Турнир байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны шахмӕтты федерацийы президент Саулохты Георгий. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, зындгонд шахматист Гобозты Валерий республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджы дӕр шахмӕттӕй хъазыны сусӕгдзинӕдтӕ амыдта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Схъомыл кодта бирӕ шахматисттӕ, уыдоны хсӕн Саулохты Георгий йӕхӕдӕг дӕр. В память о нашем учителе мы проводим этот турнир. В этом году это совместный шахматный турнир. Мы проводим его совместно с Комитетом молодежи и спорта Республики, Государственным университетом. У нас перед турниром сложилась непростая ситуация, и проведение турнира вот у нас было под вопросом. Но нам очень помог глава нашего государства Алан Эдуардович, президент нашей республики. И мы хотим его поблагодарить за возможность проведения этого турнира. Саулохты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ азӕй-азмӕ турниры хайадисджыты дӕсныйад ӕмӕ профессионализм кӕны бӕрзонддӕр. Ацас турниры хайад исынц 45 адӕймаджы. Гобозты Валерийы номыл турниры хайадисджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Шахматисттӕ вӕййынц алы кары, ныр та иуыл чысылдӕр хайадисӕгыл цӕуы 6 азы. Бесаты Батрадз у иуыл чысылдӕр хайадисджытӕй сӕ иу, уый шахмӕттӕй хъазын тынг бауарзта ӕмӕ йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ нымад цӕуы хорз хъазӕгыл. Чысыл лӕппу ерысты арӕх фӕхъазы йӕхицӕй тыхджындӕр шахматисттимӕ дӕр. Ацы хъуыддаг ын ахъаз кӕны йӕ цӕттӕдзинад ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Ошекостан сахуыр кодта мӕ фыд. Сахуыр кодта, кӕй мӕ сронтӕ куыд худ кӕнынц, къостытӕ куыд аразынц, куыд убивать кӕнынц, ахӕм цыдӕртӕ. Хъазын арӕх ме мбӕлттимӕ. Дӕр сӕ рамбулы кӕддӕрты. Хъазты рӕстӕджы уӕлдай лӕмбынӕгдӕр у Лохты Адам. Уый у шахматты скъола Белая ладья-йы хъомылгӕнинаг. Йӕ ныхмӕлӕууӕг у паддзахадон телерадиокомпани Иры кусӕг Гӕбӕраты Ацӕмӕз. Адамӕн ацы ерыстӕ фыццаг не сты ӕмӕ хорз зоны хъазты сусӕгдзинӕдтӕ. Дома меня раньше учил папа, пока я в Белой ладье не начал. И сегодня я на турнире. Принимал несколько раз в быстрых там, но в таком серьезном еще нет. Играть интересно. Гобозты Валерийы номыл турниры Цхинвалы минӕвӕртты ӕмрӕнхъ хайады исынц шахматисттӕ Ленингоры районӕй дӕр. Куыдзеты Эльдар ӕмӕ Болататы Заринӕ ӕрцыдысты Цъинагары хъӕуӕй. Шахмӕттӕй хорз кӕй хъазынц, уымӕн ӕвдисӕн сты сӕ бирӕнымӕц хорзӕхтӕ. Ныр дӕр та сӕ зӕрды ис сӕ ныхмӕлӕуджытыл фӕуӕлахиз уӕвын. Хӕдзары дӕр иуылдӕр хъазын шахматтӕ ӕмӕ мӕн дӕр уый тыххӕй ӕрфӕндыд. Ис мӕм цалдӕр кубокы, медӕлттӕ дӕр мӕм ис ма грамотатӕ дӕр. Шахматты афтӕ арӕх нӕ цӕуын, ӕддӕр соревнованийтӕм, фӕлӕ ӕддӕр более-менее загътой мын, соревнованийтӕм дӕхи бавдис. Абоны турниры, естественно, ардӕм дӕр сӕрбацыдтӕн, рамбулын мӕ фӕнды, мӕ уымӕн. Призтыл чи тох кодта, уыдоны хсӕн уыдысты фӕлтӕрд шахматисттӕ дӕр Цӕгат Ирыстонӕй Къораты Хъазбег ӕмӕ Танделаты Арсени. Приехал с Северной Осетии, в Южную Осетию мы ездим каждый год. Здесь проводят очень хорошие турниры. Я хочу поблагодарить президента шахматной федерации Южной Осетии Георгия Шавлохова за то, что он проводит такие хорошие турниры. Очень хорошее, большое впечатление. Здесь, в Цхинвале, мы первый раз, но впечатлений много. Во-первых, хорошо доехали, во-вторых, нас очень гостеприимно встретили. Ну и будем играть. Гобозты Валерийы номыл турниры ма хайад райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы лигъдон Михаил Логачев дӕр. Ерысты хайад райсынмӕ сразӕнгард кодта йӕ ахуыргӕнӕг Саулохты Георги. Михаил шахмӕттӕй хъазы рагӕй. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы дӕр цыд шахматты кружокмӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг адарддӕр кодта нӕ республикӕмӕ ӕрцӕугӕйӕ дӕр. Так заинтересовал было, когда мне пришли в школе и предложили позаниматься. Мне тогда было очень интересно, что это такое шахматы, и я увлекся ими со второго класса и потом начал серьезно уже ими заниматься. Мне недавно сказал мой тренер Георгий Казбекович, что будет проводиться турнир, и я решил поучаствовать в нем. Гобозты Валерийы номыл шахмӕтты турнир ссис традицион. Зындгонд журналист ӕмӕ фыссӕг Гобозты Валерийӕн стыр ӕнтыстытӕ уыд шахмӕттӕй ӕмӕ шашкӕтӕй хъазты дӕр. Уый уыд Хуссар Ирыстоны тыхджындӕр шахматисттӕй иу. Йӕ номыл республикӕйы гом ӕрцыд шахмӕтты скъола. Уый дзурӕг у Гобозты Валерийы рухс ном рох кӕй нӕу, уый фӕдыл. Турниры фыццаг бынат бацахста Танделаты Арсен, уый у Цӕгат Ирыстонӕй. Дыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Донецкы Адӕмон Республикӕйы лигъдон Михаил Логачевӕн ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Саулохты Георгий. 14-азон кӕуыл цӕуы Цӕуы хайадисджыты хсӕн уӕлахиздзау ссис Бибылты Алан. Чызджыты хсӕн иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн равдыста Танделаты Людмила. Хорз ӕнтыст уыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студент Пӕрӕстаты Арсенӕн. 12 азы онг кӕуыл цӕуы шахматистты хсӕн хуыздӕр хъазӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд Джыккайты Артурӕн. Уӕлахиздзӕуттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Бекъойты Хох, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут 31 июлы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 30, ӕхсӕвы 16 градусы. Дзауы районы бонӕй 31, ӕхсӕвы 16. Дзауы Къуайсайы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы бонӕй 30, ӕхсӕвы 17 градусы. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 31 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 17 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.